Lapha kusesibhedlela iPhiladelphia. Sibhedlela esinomsebenzi wokunikela ngesizo lezepilo eendaweni ezinengi ezizombeleza indawo yeDennilton. Nanyana kunjalo, isibhedlela esinembhede emakhulu amathathwesi asinagama elihle. Hlangana nezinye iindaba ezithusako ezibikwe ngesibhedlelesi kubalwa neyakaBetty Makuru owabhubhako. UMakuru wangeniswa esibhedlela esi azokubhebhula kodwana waphuma sidumbu. Umndenakhe uthi watshelwa ukuthi isibhedlela akhenge sikghone ukumsika. Go sena batho ba go operata ka moo and le di-ambulance ne di seo. Mathata a Philadelphia e sala magolo too much ka re le ga ke no re le ka July ke bolokile sister ka gape ba mo dischargeile a sa a ntse a sa bajwa a sa tsamaya a sa bolele ebile same thing gape o tlhokofetse le yena gape ke mmolokile lebitla la le mole le yena. Njenganje i-DA eLimpopo ithi baningi abantu abazokuphelela ePhiladelphia ngenxa yokutlhayela kwemitjhoga etlhogekana yokusika umuntu kunye naku-ICU. The Democratic Alliance has addressed these issues with the MEC on many occasions previously, but it seems that these have fallen on deaf ears. Nje isibhedlela esi asinayo imitjhoga ethabulula imisipha kwesikhathi eside nebulala imizwa umuntu nakayokusikwa begodu ayinayo imitjhoga esiza lokha i-blood pressure yomuntu nayiphasi ngesikhathi alaliswe ekumbeni yabagula khulu. I-DA itlolele usomkhandlu wezepilo eLimpopo uDorhodera Phophi Ramathuba ngenyanga ephelileko lapho iveze khona iintjhijilo ezibala hlangana ukubhalelwa komnyango lo kulungisa umtjhini wokubulala iinhlungu kunye nomtjhini weengazi osebenzisa irhasi nokhunye kodwana ihlangano le ithi akhenge ithathelwe ehloko. Nanyana kunjalo umnyango wezepilo Limpopo uthi ayikho indaba enjalo. These are the drugs that they are alleging not to be available. These are epinephrine drugs that we used in theater and ICU. In Philadelphia Hospital, I can confirm, actually this drug that they are saying it's not available, it's short dated. That is why they did not order the new stuff, the new stock from the depot. The entire stock that was in the pharmacies has been distributed to theater and to ICU. Ngehlangothini lezinye izenzelo esibhedlelesi, iimphathimandla zithi batsho manengi amatjhuguluko netuthuko ebonakalako.